19 Eylül 2023 günü akıllı telefonlarınıza en az bir farklı yerden şu bildirimin düştüğüne eminim. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'da anayasal yapıyı tesis etmek amacıyla antiterör operasyonu başlatıldığını resmen duyurdu. Bu aslında oldukça uzun zamandır gerçekleşen Ermenistan kaynaklı provokasyonlara bir cevap olarak nitelendirilebilir. Biz şimdi sürece dair bildiklerimizi geçmişten bugüne derledik ve konuşmaya hazırız. Neler yaşandı, neler yaşanıyor, neler yaşanabilir? Her biri için hazırız, şimdi başlıyoruz. Siz de dünyayı ve bizleri ilgilendiren her meselede yaptığımız özgün, hızlı ve bilgilendirici içeriklerimizi daha sık görmek istiyorsanız abone olun ve bildirimlerimizi açın lütfen. Evet, başlayalım. Sondan başa doğru ilerleyelim. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı antiterör operasyonu başladığı açıklamasına iliştirilen notlara birlikte bakalım. Siviller ve altyapı tesisleri hedef alınmıyor, yalnızca meşru askeri hedefler yok ediliyor. Karabağ'da uygulanan tedbirler hakkında Rus Barış Gücü Komutanlığı'na ve Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi yönetimine bilgi verildi. Evet, bu açıklama aslında Azerbaycan'ın gayet meşru olan hakkını kullandığına dair güçlü bir veri konumunda. Yani herhangi bir anlaşma yahut resmi tavrın ihlal edilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bu operasyonun resmi gerekçelerini de içeriğin hemen başında saymak istiyorum. Öncelikle üçlü deklarasyon hükümlerinin sağlanması gerekliliği üzerinde duruluyor. Burada vurgu 2020 ve 2021'de yapılan anlaşmalara dayandırılıyor. Bu anlaşmalarda Ermenistan'ın uyması gereken kurallar net biçimde belirlenmişti. Ancak Ermeni tarafı kurallara, konuşulanlara uymaktan oldukça uzak. Burada birinci ihlal, silahlı Ermeni kuvvetlerinin çekilme ve silahsızlaşma vaatlerini yerine getirmemesi üzerinden karşımıza çıkıyor. Askeri altyapıların etkisizleşmesi de mutabakat metinlerinin tamamında olmasına rağmen asla uyulmayan bir kural durumunda. Ermenistan, tutmakla yükümlü olduğu sözleri tutmamasının dışında Karabağ bölgesinde çok sayıda provokasyon da gerçekleştiriyor. Peki bu provokasyonlar neler? Onları da detaylandırsak iyi olacak. Öncelikle Azerbaycan Devlet Haber Ajansı'nın yayınladığı ve Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na dayandırdığı resmi verilere bakalım. Bu veriler yalnızca Temmuz ayında Ermenistan-Azerbaycan şartlı sınırında ve Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde Ermenilerce gerçekleştirilen 28 provokasyon kayıtlara geçerken Ağustos'ta bu rakam 45'e, Eylül'de ise 61'e yükseldi. Yani gitgide artan bir ivme var. Bu arada provokasyonlar da şu şekilde gerçekleşiyor. Ermeni güçleri Azerbaycan ordusunun mevzilerine yaklaşıyor, kendi mevzilerini pekiştirmek için siperler kazıp istihkam faaliyetleri yürütüyor. Bitmek bilmeyen sabotaj denemeleri de bu listeden asla eksilmiyor. Ayrıca quadcopter ve İHA kullanımı gibi yasaklı her adım Ermenistan tarafından yoğun biçimde atılmaya devam ediyor. Azerbaycan ordusu tüm bu provokatif adımların tamamını engellese de artarak devam etmesi artık net bir müdahaleyi resmen zorunlu kıldı diyebiliriz. Aslında antiterör operasyonunun başladığı günün farklı bir anlamı daha var. Zira aynı gün Karabağ'daki yasa dışı Ermeni güçlerin döşediği mayın dolayısıyla 4 Azerbaycanlı polis memuru şehit düştü. Aynı zamanda geçiş anında meydana gelen patlamada 2 kişi hayatını kaybetti. Yani Ermenistan bizzat men edildiği tüm illegal adımları atmaya devam ediyor diyebiliriz. Peki bu bir 3. Karabağ Savaşı'na dönüşür mü? Öncelikle bunun bir terör operasyonu olduğunu söyleyelim. Hakeza operasyonun tamamı da Azerbaycan topraklarında gerçekleşiyor. Buradan da Ermenistan'ın sürece resmen dahil olmadığının altını çizmeliyiz. Her ne kadar Ermeni ayrılıkçı silahlı gruplar Ermenistan ordusu tarafından desteklense de resmi bir bağ olmadığı için 3. Karabağ Savaşı'nı başlatır demek için erken diyebiliriz. Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanan 2. Karabağ Savaşı sonunda 4 farklı yerleşim birimi Ermeni ayrılıkçıların kontrolünde kalmıştı. İsimlerini de sayayım. Hocalı, Hocavend, Hankendi ve Adere. Hankendi'yi biliyorsunuz. Şuşa ile arasındaki mesafe oldukça yakın. Hatta Hankendi'den atılan bir taş Şuşa'ya hemen ulaşır desek abartmış olmayız. İşte bu 4 yerleşim birimine yerleştirilen mayınlar ciddi bir sorun olarak karşımızda. Zira Ermeni güçleri bu noktalara bir fiil mayın döşemeye devam etti. Hatta şunu da söyleyeyim, 2020'de biten 2. Karabağ Savaşı sonrası bölgede 2021 üretimi mayınlar da tespit edildi. Yani Ermenistan ciddi bir ihlal yaparak savaşın bitiş şartlarına uymadığı başka bir konu daha ortaya çıkarmış oldu. Söz konusu terör operasyonunun az önce de söylediğim gibi 3. Karabağ Savaşı için yeterli olmadığını söylesek de Ermenistan'ın buna karşı geliştirebileceği olası bir mütekabiliyet denemesi çok daha farklı noktalara, büyük bir savaşa dahi sürüklenebilir. Operasyonun çerçevesini ve nereden nereye doğru gerçekleştiğini de netleştirmek istiyorum.
Şu an için bir kara operasyonu söz konusu değil. Süreç bir hava operasyonu şeklinde seyrediyor. Gerek kamikaze dronlar, gerekse Bayraktar TB2'ler süreçte aktif biçimde kullanılıyor. Azerbaycan, az önce saydığımız 4 farklı noktada egemenliğini tesis edecek yeni bir kara operasyonu başlatır mı sorusunu da cevaplandırmak istiyorum. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalardan gerek olması halinde bu konuda da net operasyonların başlayabileceği sonucuna varabiliyoruz. Yani kapsam açısından hava unsurlarına ek kara birlikleri de devreye girebilir. Bu bir terör operasyonu olsa da Azerbaycan'ın karşısında sayıları 12 bini bulan silahlı teröristin olduğunu ve bunların tamamının da Ermenistan ordusu tarafından desteklendiğini biliyoruz. Yani bu neredeyse nizami sayılabilecek bir ordu savaşı gibi sonuçlar doğurabilecek bir karşılaşma. Peki Ermenistan bu provokasyonlara ve bitmek tükenmek bilmeyen ihlallere neden girişiyor? Yine 2020'ye gitmeliyiz. Ermenistan 2. Karabağ'da yaşadığı hezimetin ardından iki ayrı ana akım görüşe sahip oldu. Bir grup bu hezimeti ve jeopolitik realiteyi kabul etti ve çıkışın Türkiye ile ve Azerbaycan ile iyi ilişkiler kurmak olduğuna kani oldu. Bir kısım ise Ermenistan'ın işgal ettiği yerlerden çekilmesinin süreci farklılaştırdığını düşünüp 5-10 yıllık perspektiflerde bunun değişmesi gerektiğini ve hatta değişebileceğini düşünmeye başladı. Yaşadığımız bu provokasyon süreçleri de ikinci ana akım düşünceden besleniyor diyebiliriz. Peki neye güveniyorlar? Öncelikle Ermenistan ordusunun tamamı halen Rusya menşeli silahları kullanıyor. Siyasi bir destek güncel olarak söz konusu gözükmese de halen silah gönderme, mühimmat iletme çabalarının var olduğunu biliyoruz. Buna ek olarak Ermeni diasporası, İran, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de Ermenistan'a sağladığı destekleri de gözden kaçıramayız. Yani Ermenistan bu tip girişimlerin tamamında farklı odaklardan destekleri devreye sokmaya gayret ediyor. Bunu da konjonktürel biçimde yapmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Sonuç itibariyle Azerbaycan, uluslararası hukukun kendisine sağladığı imkanları ve gereklilikleri yerine getirmeye devam ediyor. Bir de Azerbaycan'ın ana isteğinden, talebinden de bahsedelim. Ülkenin net biçimde istediği gerçeklik Karabağ'da düzenin yeniden tesis edilmesi diyebiliriz. Karabağ'da yerinden edilen Azerbaycanlıların güvenli, güçlü biçimde yeniden eski yaşamlarını kazanması temel istek durumunda. Üstelik Azerbaycan, Karabağ'da düzeni tesis ederken Ermenistan vatandaşlarını da dışlamıyor. Temel talepleri burada düzene uyan biçimde Azerbaycan kontrolünde yaşamlarını sürdürmeleri. Bu tip anti-terör operasyonları da bu isteğin yerine gelmesi için gerekliliklerden biri olarak karşımızda. Bu noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de net desteğini Azerbaycan'ın yanında hissettirmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Bir daha bunu gösterir ki Türkiye ve Azerbaycan her zaman bir yerdedir. Süreç henüz oldukça sıcak biçimde gelişmişken tüm detayları toplamaya gayret ettik. Gazete Haber Merkezi olarak Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanabilecek her olayı takip etmeye ve tüm platformlardan sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.